mandibhotise kumphulaphuli nibendibamba ngazo zozibini kwigqiza nabaziphethele ubuxhakaxhaka bale nkqubo yanamhlanje. Lumi ngaphambili ngumsasazi wenu osenyongweni uMandisi wakaMatshaya. Izipaki ezishushu ezitshotshele entla namhlanje kule njikalanga kukwisikolo ekuthiwa yi-Givers of Love Center esikwindawo yasePitoli Gabulamakhumsha Pretoria. Isikolo eso singabalelwa ngaminyaka sithi mntomtsha mntomdala ungazi uzogqibezela okanye uzothatha izifundo kwesi sikolo kuthiwa yi-Givers of Love Center sisePretoria. Esi sikolo sisikhankanyayo sizibalula kakhulu ngezi zifundo zilandelayo: computer course, beauty course, i-business studies, i-maths and science, onesakhono, music, i-acting, i-modeling, i-poetry and many more. Yoba kanti sisihlakaniphi ke mfundi ubunokhawuleza ubale kuyobhalisa ngoku sayithetha lento ngoba amathuba okubhalisa savulekile ukususela ngoku uyothi ga kunyaka ka-2026 nge-31st kaJanuwari. Kwesi sikolo ke bathi ufunda unyaka wonke, i-accommodation fee is free. Ubhatala nje imali engange-250 for urejistarisha, ube nemali oyikhuphayo ekupheleni kwenyanga engange-1.5 ekuncedisaneni nezifundo zakho. Into emnandi ngesi sikolo sifunda uphangela, loo nto uzawube uyoyifundela izawuba yiyo le uzawuphinde wenze ngayo imali phakathi kwalapha esikolweni, ube nokwazi ukubhatala imali yokuncedisana nezifundo zakho. Sithi si-Givers of Love, we give you love ngandlela zonke. Thina singabezokhumbi lezosasazi futhi lisaphethe ebhayi emabhozi PE egqibekhe egqibeni sizithatha intambo siziphosa kugxa wethu intatheli ungaphandle emabaleni athi ukuyicacisa ibalule lento. Mandibambe ngazo zosibini kugxa wami estation, ndithi nam ndiyabulela ngelithuba xa ndisithatha intambo nam ndizibulisele ndithi lo ngubhuti bamba ihlathi ize ngesizwe. Bethuna ndiye ndaphuma live as intatheli yenu yasathanda izinto thina saya ebantwini sayabubuza uba le nto iza ne-Givers of Love Center epha ePretoria iza nayo eluntwini yinto abayiva njani, how do you number it this thing? Bathi bona abantu le nto umzekelo wena msasi wena bhuti le nto izawuncedisana nabo bantu bathi umzekelo mna ndiphume esikolweni kudala ndine-matric yam but yet ndihleli phantsi akho nto ndiyenzayo ngale nto. Ithi ke loo nto ungahamba uye kwesi sikolo uyoqhubekeka nezifundo ufundele le nto ubuyibawela. Loo nto leyo iza kunyusa uba wena ngobe nee-qualifications ezibhetere kunokuhlala phantsi ke nantsi intarhantarha sicele singayiphosi. Iphinde ithi ke le nto I spoke to abanye abantu abasi-creatives because kukho i-actors, kukho i-singers, i-poets, kukho ii-models ezithi zona thina ngenxeni yexesha sasikhula ngalo ayengekho la mathuba but ngoku the Givers of Love is bringing this thing apha kuthi. Ithi ke loo nto wena mfundi okanye wena mthande wento wawuyithanda, don't let this chance ikugule. Sithi siyabulela kakhulu kwathina singamagumbi esasazo siphaka Port Elizabeth Gqeberha sithi enkosi. Isikolo ke sinze pha ePretoria namathuba okubhalisa savulelekile ukususela ngoku uyotsho ga nge-31st January 2026. Bengamandi ke wena ke mfundi kuvuthululo yobhalisa ngoku ixesha lisavuma ngoba kaloku baninzi sebebhalisile yawufika seyintaphalala kugcwele. Wonke umuntu uyayifuna imfundo ezangothando. The Givers of Love Center ipha ePretoria nangoku sithi incango zivulekile.